tahu dak, Bu? Dukun yang paling hebat di Sako ini. Tahu. Siapa, Bu? Ki Fuad Prana. Ngapa emangnya? Aku nak dukun ke Robi. Ngapa? Dak pacak madek Robi nyebar ke foto aku sempak aku bolong. Sakit hati aku. Aku ke sana, Bu, eh. Ya, ya, ya. Ah, ya. Nyangkul. Tolong aku, Pak. Aku nak dukun ke kawan aku. Sudah, aku dah tahu masalah kau. Langsung dia tahu lagi. Kok tahu? Tenang, Pak. Pak, weh, HP aku sini. Ini yang punya ni. Iya, inilah. Tak demi, Bu. Macam ini betul. Aduh, lu mandi aku aja.